Umwami Yesu abandanya abakomeza, Umwami Yesu abandanya abagura, abarindirize ubugingo budashira. Amena. Amen. Twaronse ijambo ryo ku murongo wa 19, aho ritubarira ngo amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Aleluya, aleluya. Nitwaba tugendera mu kugororoka, nta marushwa ashobora kudutera ubwoba. Aleluya, kuko ikintu cyose kiba Uhoraho, Uhoraho ababona ikigiye kuba. Aleluya. Ariko iyo uri umugororotsi, Uhoraho ntakunda yuko Satani agutanga. Aleluya, aleluya. Twabe rero tugororotse, ntiturabe ubukene dufise, ntiturabe ibyo byose byoba bishaka kutwandutsa, ariko turabe ko dutegerezwa kugendera mu bugororotsi. Aleluya, aleluya. Nashaka naje ndabakire muri iri jambo, muri aya majambo ari muri Zaburi ya 37, Zaburi ya 37, dusome kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo ugira gatandatu. Zaburi ya 37, kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatandatu. Amena. Warasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo turiko turavuga, tubivuga mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ndakuzaniye ijambo, mwene data, rikubwira ngo ntuhagarike umutima, kuko amagorwa yose Yesu niwe uri mu kuri no muri mwemu, aragukiza ibyo bigushikira byose. Ntugahagarike umutima. Aleluya. Ntugahagarikwe umutima n'inkozi z'ibibi, kandi ntukagire ishyari abakora ubwabitanye. Haleluya, haleluya. Ngo ntugahagarike umutima n'inkozi z'ibibi, kandi ntukagirire ishari abakora ibyo kubwabitanya. Aleluya. Abakora ibyo kubwabitanya ntibaba baramenya Umwami wacu Yesu Kristo. Aleluya. Rero abo ntibagutera ubwoba, kuko nawe ntuzi iyo wahora, natwe ntituzi iyo twahora. Kumbe aho twoba twari babi kurusha abo turiko turabona. Aleluya. Abo rero ntibaturye umutima, abo tubareke, mugabo tubabwire ijambo yuko bokwihana. Aleluya, aleluya. Tubabwire ijambo ry'uko bokwihana, kuko umunsi wabo uriho. Aleluya. Kuko Umwami Yesu aratwibarira wenyene ati: "Ndacafise abandi hariya hirya, ndacafise abandi nkibona ko bazokwiyongera." Umunsi wabo uriho. Igihambaye ni ikihe? Igihambaye no kugenda, kuko ijambo ritubarira muri Mariko hariya ku murongo wa 15, ku mugimba cya 16, ku murongo wa 15, haratubarira ngo: "Nimugende, nimugende muvuga ubutumwa bwiza, mububwire isi yose, hanyuma abazobyumva muzoheze mubabatize izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mpwemu Yera," ngo kandi niyo bemera ngo bakizera, ngo abo bazotsinda urubanza. Haleluya, haleluya. Ngo bazotsinda urubanza, ngo wa munsi uwo ni wa munsi w'urubanza, kandi uwo munsi yo twiteze, bene Data. Haleluya, haleluya. Uwo munsi turawiteze, kandi ngo niyo twizera, ngo tukongera tukemera kwakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ngo tukaheza tukagendera muri ayo majambo, tukabandanya twizeye, ngo tuzotsinda urubanza. Ngo ariko niyo twabivamo, ntitwumvira abakozi b'Imana. Ntitwemere kugaruka ku Mwami wacu Yesu Kirisito, ngo urubanza ruzodutsinda. Ni muri Mariko ku murongo wa 16, mu gihimba cya 16, ku murongo wa 16. Mwene Data, ni wowe muri kumwe, kinakwifuriza ko urwo rubanza rutsinda. Haleluya, haleluya! Ndakwifuriza, mwene Data washitse ngaha, waje ngaha kubera uze ico uje kurondera. Waje ngaha, ntiwaje kuraba Pasiteri Arutemo, waje kuraba Imana, kandi Imana iri ngaha mu izina rya Yesu. Haleluya! Ijambo riratubarira ngo aho babiri cyangwa batatu ngo bazoba bari, ngo bahuje umutima ngo n'ijambo, ngo kandi bavuga iby'iwanjye Yesu Kirisito, ngo naje nzoba ndi hagati yabo. Haleluya! Nicyo gituma ndababwira, bene Data, ni Yesu ari ngaha hagati yacu. Haleluya, haleluya! Biriho muri kumuti, Yesu arakuzi atarakureba. Yesu arakuzi atarakureba, n'izina ryawe ararizi. Haleluya, haleluya! Yesu atuzi tukiri hariya mu nda z'ababyeyi bacu. Haleluya! Biriho muri kumwe uti yarakuze. Haleluya, haleluya! Uhoraho Yesu Kristo yaratuzigamiye. Haleluya! Yaratuzigamiye hariya. Hariho aho mungana, hariho aho mwategerezwa kuba mungana uno munsi, ariko batakiri. Haleluya! Nibo muri kumutiro ubuntu bw'Imana. Haleluya, haleluya! N'ubuntu bw'Imana Yesu yatugiriye. Haleluya! Si uko natwe tutari tumeze nk'aba ab'inkozi zibiri. Haleluya, haleluya, haleluya! Si uko twari beza cyane kurusha, ariko Imana yaratubereye hahandi mu ngwano. Ntubyibuke? Haleluya! Kumbura aho waca aho bariko baragwanira. Haleluya! Kumbure ntiwari kuhava iyo atari ubuntu bw'Imana. Kumbure natwe twaciye mu gisirikare no mu gipolisi, kumbure ntitwari kuhava iyo atari ubuntu bw'Imana. Haleluya, haleluya! Biriho muri kumuti, ntacyo watanze. Haleluya! Ntacyo twatanze, bene Data. Haleluya, haleluya! Ntacyo twatanze kugira ngo Imana iturinde gushika uno munsi, n'ubuntu bw'Imana. Bandanya, mukozi w'Imana. Ko uzotemwa vuba ubwatsi, uzokuma nk'imboga zitotahaye zuma. Haleluya! Uhoraho ukora ibyiza. Wizigira Uhoraho, ukora ibyiza, guma mu gihugu, ushishikare iby'ukuri. Haleluya, haleluya! Wizigire Uhoraho, mwene Data, umwizigire, kandi wizigire ko amajambo dukura mu bitabo vyeranda, muri iki gitabo ceranda, turazi yuko ari ay'ukuri. Reka twizigire ko Yesu Kristo yatubariye ati: "Ni jewe ndi nzira," ati: "Ni jewe ndi ukuri," ati: "Nkaba n'ubugingo." Ijambo ryatubariye hariya mu Bifilipi 2 ku murongo w'9, haratubarira ngo Uhoraho ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Ijambo riratubarira ngo Uhoraho niwe Yesu Kristo. Rero ngo tumwizigire. Haleluya! Ngo wizigire Uhoraho, kora ibyiza. Ijambo riduhamagarira kwizigira Uhoraho, tukongera tugakora ibyiza. Haleluya, haleluya! Ngo tugume mu gihugu, ngo dushishikare iby'ukuri. Haleluya! Iby'ukuri mbere, bavuze iby'ukuri, baba batubariye mukora ibya Yesu Kirisito. Haleluya! Kuko we nyene yatwibaririye ko ari inzira, akaba n'ukuri. Haleluya! Haleluya, haleluya! Yatubariye ko ari we kuri. None ijambo ngaha riragarutse ngo mukore iby'ukuri. Haleluya! Dukore ibyo Yesu Kirisito yatubariye, hanyuma tubandanye tumwizigira. Haleluya! Ngo tugume mu gihugu, ngo dushishikare gukora iby'ukuri. Ku murongo wa kane. Uhimbarwe n'Uhoraho, nawe azoguha icyo umutima wawe ugomba. Nguhimbagwe n'Uhoraho, mwene data, nawe azoguha ibyo umutima wawe ugomba. Aleluya, aleluya! Bene data, turafise imitwaro, turafise ibyo twifuza. Twaje ngaha kuko dufise uwo tuje kuyaga. Twaje ku gasozi k'Imana kuko dufise uwo twizigiye. Uwo twizigiye nawe n'uwo twaje kurondera. Aleluya! Twaje kumusaba kuko dufise imitwaro, kuko dufise ibyo tugomba, kuko tumwizigiye kandi tuzi ko ari ukuri, kandi tuzi ko ibyo byose niwe abiganza. Aleluya, aleluya! Byose ibyo tubona, ijambo riratubarira yuko ari we yabiremye. Aleluya! Kandi yuko ari we abiganza. Ijambo riratubarira ngo byose, hariya muri Yohana mu gice cya mbere, haratubarira yuko ngo byose byaremewe kuri we. Aleluya! Ngo byose, mwene data, ngo byaremewe kuri we, ngo kandi niwe yabiremye, ngo kandi niwe abiganza. Aleluya, aleluya! Dukore rero iby'Imana igomba, kandi dukore iby'ukuri, kandi Umwami wacu Yesu Kirisito ari we Uhoraho azoduha iby'umutima wacu ugomba. Aleluya! Duhereze ku murongo wa gatanu. Kugira ngo ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose. Aleluya! Ariwe wishimira, nawe azobishitsa. Aleluya! Iryo ni ijambo ry'Imana, shengero ry'Imana. Turaheje kuri uyu murongo wa gatanu uvuga ngo ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose. Aleluya! Ntibavuze ngo ukore uno munsi ngo ejo ubireke. Aleluya! Kandi Imana ntibabazwa n'ibyo twaciyemo, mwene data. Aleluya, aleluya! Imana ntibabazwa n'ibyo twakoze tutarayimenya. Aleluya! Imana irababazwa n'iyo tumenya ijambo tugaheza ntiturikurikize. Aleluya, aleluya! Iyo Eva na Adamu bari kurya kirya camwa Imana itigeze ikibabuza, ntibari guhanwa. Aleluya! None hari cari kubahana? Hari ico bari barahuje? Hari ijambo bari bararose? Aleluya! Mugabo hamaze kuba ijambo ry'uko wakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ugaheza ugasubira inyuma, urwo rugendo nturukomeze rwose nk'uko wagwakiriye, Imana ntibitoyinezeza. Aleluya! Ariko umunsi tumaze kumenya Imana, umunsi tumaze kuyihindukirira, umunsi tumaze kuvuga ngo ndakwakiriye nk'Umwami n'Umukiza mu bugingo bwanjye bwose, kirazira ko. Aleluya, aleluya! Twaje rero kuraba Umwami wacu Yesu Kirisito muri kino kibanza kuko dushaka kumukorera mu rugendo rwacu rwose, kandi kuko ari we twishimiye, kandi ko twizeye ko ibyo yatuganiriye, ko ibyo yadusezeraniye. Bene data, turafise amasezerano ku Mana. Aleluya! Turafise ibyo twasezeraniwe, turafise igihugu cy'i Kanani twasezeraniwe. Nayo ico gihugu dutegerezwa kuzogishikamo niyo twabandanya tumukorera muri uru rugendo rwose turimo. Ijambo ritubabariye ngo ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose. Aleluya, aleluya! Dukorere Uhoraho urugendo rwacu rwose, ngo nawe wazoshitsa ivy'umutima wacu ushaka byose. Aleluya! Shengero ry'Imana, ni muri ayo majambo nifuje ko nobakiramwo. Muyakirane umutima w'ubwitonzi, muyakirane umutima ushikamye mu gukorera Umwami wacu Yesu Kirisito, muyakirane umutima w'uko uwo twamenye ari we nzira, muyakirane umutima w'uko uwo twamenye ari we azodushikana kwa Data wa twese wo mu ijuru, kuko ijambo riratubarira ngo niyo mwanyemera, ngo mukongera mukanyizera, ngo ni jewe nzobashikana kwa Data, kandi ngo uwamenye akongera akanyizera, ngo Data wa twese wo mu ijuru bazomubona. Aleluya! Kuko atubarira ko Yesu, ko Imana Data rugira byose yiyerekanye mu Mwana wayo Yesu Kirisito, aho yabwira marayika Gaburiyeli, yabwiye Mariya atugiye kubyara umwana w'umuhungu, atuzomwita Yesu, atuzomwita Yesu, azokwitwa Yesu. Aleluya, aleluya! Ati ni kuvuga Imana ije kubana nawe, Imana ije kubana n'abantu. Aleluya! Imana yaje kubana n'abantu mu Mwami w'abami Yesu Kirisito, ari we aza kutwemeza Data wa twese wo mu ijuru. Kandi ijwi ry'Imana ryavugiye ku musozi muremure cyane ngo: "Nguyu umwana wanje ngo nkunda cyane, ngo nimumwumvire." Aleluya, aleluya, aleluya! Dukorere rero uwashingirwa intahe na Data wa twese wo mu ijuru, Umwami wacu Yesu Kirisito aturongore. Amen, amen.